Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Tito Kapitulo 3, versikulo 2. Ibagam kadakwada, adida mamadpadakas, wenno makiringringgor, no dekat na parbain kan manakigayam da kuma. Nataknang kumaakanayon ti pandakilanganda iti amin at tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Good morning, Elisa. Good morning, Patrick. Nagsapa kita, ha? Gapot at kayat ti maladaw. Oh, anyan ti eksena anaabot na. Apay, insukat na kon ken ni Elisa, Patrick. Kasla ngamin adda nagkin naawatan nyo. Ha? Saan, Grace? Dagas ka din no kablaawan may titunggal may sa iti good morning? Dagas ka din no agsarita kami? Sana dakas. Ngam no adda sa bali akay papanan na. Dayta ti dakas. Sige. Inna ko ni tilamisahan ko. Elisa, mapankamot ni tilamisahan mo. When, Patrick? Ep, mabiit lang, Elisa. Ingka punasan tilamisaan ko. Sakbay amapan ka itilamisaan mo. Saan na trabaho dayta, Grace? Okay lang, Patrick. Saan ang narigat day tang aramidan? Amo kapag imunam ni Elisa, Grace, iso asaan anasaya at tipan nakilangan mo kankwana. Saan ko apag-imunan? Ngam no makilangan kin ni Patrick. Kunamlan iso ti girlfriend na. Aday ta. Agdadata pag imunam. Grace, saya atom ti makilangan kadagiti katrabahwam. Ama nga no dumteng to ti aldaw akagura da kanto amin nakatrabahwam. Ken, ama nga no day tanto ti pakaikatam. Awan violation ko, tapno maikatak. Day ta ugalim. Saan ka dinuumdas day ta pakaikatam? Amin a tao ditoy. Di mi kayat ikasta nga ugalim. Kunamla no si ka ti manager. Gapo ka di ta close kayo iti manager. Iso an natangig kan? Aday wanak man manang Maria. Mabalin ka di. Ti trabahom ti into naram. Nang rona kat ag-retire kan. Anya? Saya atam kat di ti trabahom. Saan kat ano anya laditan ti pakibibiyangan. Hay, feeling mo, husto amin nga aramid mo. Ngamay na, si kalati sarsaritaan dagiti katrabahwam iti liklikudam, Grace. Anya ti bagam kanyak. Tainawis nak dito restaurant. Diretsahan ka. Agusto ka kadi iti dayjay anisnis. Nisnis? Nelisa, ibagam laang no agusto ka kankwana. Ay, panagkunakkat. Awan sirbi dito asaritaan. Apay ati makter ka. Jack kaya ti makisarita kan ka, Grace. O muna akon. Ti buisit ataon. Pudno lakit di ti atap ko. Agusto kin ni Elisa. Naawat ak iti trabaho iti klinik ni Doktora Susan, manang. Maragsakan at parakan ka, Feli. Nasaya at mat. Tapno maipakat mo matlaang ti ingradwar mo a midwifery. On, manang. Ngumtalo kami amin akatulungan ni Doktora. Say-saya atam ti agtrabaho, ading ko. On, manang. Katsika, kumusta ti trabaho? Nasaya at matlat ta. Kat daytoy ti kanayon ta panunutan. Liklikan ta ti makiapa. Makilangan ta anasaya at kadagiti katrabahuan ta. Tapno maliklikan ti apa. On, manang. Elisa, nasaya at ti ugalim. Uray maditi panagsasao ni Grace kan ka, saan mo lang tatutupan? Wen, Ma'am Maria, gapot at kayat ti makiapa. Saan lakit di adakas ti ipaaramid na? Aramid aklat na.
Ay, nagalas ti ugali na. Iso akaadwan di ti opisina kat kagurada. Makilangan tayo latta itinasayaat, ma'am. Tabareng day ti pagamirisan na. Wen, bareng makaamiris. Wen gayam. Saya atom ti trabaho, wen. Ngamin, agretire akon. Bareng si katimang sublat iti trabaho. At least, ngumato ba si ti sweldom? Ha? Nasaya ti ugalim, Elisa. Iso asapay la kuma, tas ikanto ti sumukat kanya kiti trabaho. Kan maisa, nasaya at latta ti panakilangan mo kadagiti kliyente dito, ha? Saan akas ka ni Grace? Suplada? Patrick, di kay rumaran inton lunch break. Nagpa-order akon iti makan. Agsasango tayo amangan. Wen, Manang Maria. Apay, birthday ka di? Ay na, agretire akton. Kat kayat ko nga agsasamo tayo amangan. Sige, Manang. Pagyamanan mino kasta. O sige, tainakbagaan dagiti daddo mga empleyado. Wen, Manang. Hoy, Elisa, di ka makisango kada kami. Agbain ka mata. Mangala ka iti ka nam, taing ka mangan ijay lamisaan mo. Wano saan? Rumor kan. Ing ka mangan ijay kantin. Nay, ayan ni Elisa. Nakita kla itay Ay na, baybayan yung day dyan. Ngamin, di na kano kaya't ti makisango kada tayo. Nay, nakita kla itay ang nakaigam iti plato. Di yun sapulan. Alakit din, mangan tayon. Di yun sapulan, ti di na kaya't ti makisango kada tayo. Imposible mat, adi na kaya ti makisango kada tayo. Kat, apay nga rod nga awan ditoy. Sige, bayamon. Mangan tayo kit din. Takasaritak to inton madamdama. Elisa, apay adi kasi mango kada kami itay. Kuang amin. Amangan no adda makuna ni Manang Maria ken ka. Amangan no kunaan na adi mo kaya ti in-order na. Kwa. Imawag namin tayo kabsat ko. Iso nagkita kami itiruhar. Nagpakada ka kadi ken ni Manang Maria? Saan nga rod? Tarimwarak matlatan. Sige inakpay ang time in. Sige. Imbagakmat nga itimplaan nak iti kape, Elisa. Agunay kan! When Grace, mabitlaan. Agawaam tadapay pangibaunakan ka. Mapan ka pa'y iti bookstore. Tagumatang ka iti masapsapol dito office. Kwa. Adamin papairing pas ni Patrick. Mabalin ka di anilaangan mangkaloy ti ibaon mo? Ter aramidan na. Iso asikan. Ala, agunay kan. Taado pa'y ti pangibaunakan ka. Saan mo at trabaho tagtimpla iti kape para kini Grace, Elisa? Nasaysaya atin nga agtong palak. Tapno maliklikan ti Riri. Sige. Siya kon timang timpla. Inkan iti trabaho. Siya kun. No sikat ti mga ramid iti daytoy. Ay, sigurado ang makabasolak manan ka ni Grace. Anya? Kas itinakunak, Jack kayat ti Riri, Patrick. Adto yan ti kapem, Grace. Apa yan nagbayag ka nga agtimpla? Asino ti kinasaritam ije kusina? Ni Patrick. O sige, inakon iti lamisaan ko. Aguray ka. Ingka pa'y ibel lang day ti basurak tani napunon. Anya? Grace? Saan na at trabaho dayta? At damat dyan ito ra. Apay, Elisa. Di mo kayat nga ibel lang ti basurak? Kaya rigam ti janitress dito'y office. Saan ka di? Kita ang mantalangam. Pasig adaan dagiti kawas mo. Tapno awanan ti parikot. Ibalang ko ti basuram, Grace. Apay ngay may ka dito'y terasa, Patrick. Amok ama ditirik na iti panagsasaw ni Grace ken ka. Kaya't nasipota ka nagturong ka dito'y terasa. Iso asinorot ka. Siya akong tagkid daw iti sorry.
Gapo iti trato kan ni Grace. Okay laang, Patrick. Gapot tapod no mo ti imbagana. Kaya rigak ti janitress diti opisina. Hangam, saan aday ta ti pakasairak? Gaputa na dalus mat day ta at trabaho. Masairak. Gaputa may saak lang anak ko rapay nga agtrab-trabaho dito yung nga opisina. Gaputa amin kayo. Kat adda mabalin na itibiyag. Ha? Mabain ako, nay. Gaputa kasla ipilpilit ko laang tibagik kada kayo. Di kag panunot iti kasta, Elisa. Adda ka dito yung agtrab-trabaho. Gaputan na laing ka. Qualified ka iti dayto yung opisina. Kabailam ti trabaho. Patrick. Elisa, saan mo niya ikan kano ni Grace? Nga orean niya pa iti iparamid na ken ka. Malaksid no talaga ka sa pulan. Kan no may papaniti trabaho. Ngam nagtimpla ka, agpunas iti lamisahan na, wenno agibulang iti basura na. Saan mo na trabaho da ita? Awan parikot nga uray aramidak amin dagita. Naglaka nga aramidan dagita at trabaho. Masakta naklauna iti panagsasauna. Ala, bayam. Kasaritak ni Grace. Saan na, Patrick? Awan Serbina. Gaputa para kan kwa na. Isulaang ti husto ti aramid na. Saan anasaya ti tratom kini Elisa? Agpapada tayo laang dito nga empleyado. Nangat nga itong agpaiso ti posisyon mo ngam iso. Ngam saan arumbang apagsawam iti nasakit. Apay, nagipulong kan kadayjay anisnis. Tanangam ti panagsarsaritam, Grace. Pudnumat. Sige, no iso ti sakit mo. Okay lang. Sa bagay, da kayo ti agbagay. Anya? Ibagam lang ang no iso ti sakit mo, Patrick. Taitamat lang ag-break tan. Wen, ni Elisa ti sakit ko. Gaputa na galas ti ugalim. Kat manipod ita. Breaktan. Ditakan. Patrick! Feli, Marta, tain tagumatang iti masapsapul mo. Sana bale, ta Domingo ita. Awan sarak ta. Wan manang. Ikan ka iti igatang mo iti badom. Manang, addan trabaho. Isu adin akon ikan iti kwarta. Ay na, ading ko. Igatang mo iti masapsapul mo iti trabahom, ah. Igatang mo iti badom. Tapno saan ka mauy-uyaw akas kanyak. Saan ana uyaw dagiti katrabahwak, manang? Kan maysa, uray daan dagiti kawas ko, tanadalos mat. Kat, kumusta nga ro tinaster kam nga opisina? Nasayaat mat, manang. Saan ka kadimot la amakyap-apa iti trabahom? Saan, manang? Tadyak kayat ti apa. Rumbeng laeng, ading ko. Laglagi panta ka na yung tisasao ti Diyos. May saditan tay kunana, adi kay mamadpadakes wenno makiringgor. No dikat, naparbeng kan man nakigayam tayo kuma. Nataknang kuma ti pan nakilangan tayo iti amin a tao. Uwan, manang. Laglagi pakday ta. O ala, agrubot ang arudan ading ko. Tainta makimisa. Kalpasan na, inta aggatang iti masapsapul ta. Good morning, Grace. Che, Grace, adda isagot ko kan ka. Adtoy o. iti ang agak po asagutan na. Kayat ko lang adikan gumurgora kanyak. Adaywan na kon, di nakasarsarita. Sige. Ibatik to'y regalo kan ka, ha? Anya dayta? Pang beauty. Anya? Apay adisi ka ti mga ramat? Tapno pumintas mattarong pam? Ay na, saan ama ibagay kanyak dagita? Sika ti pakaibagayan na.
Ad da pumintas ka no aramatem dagita ang makeup. Kan di ka agdanag. Tadagita tay nginginaan ang makeup. Saan delikado dagita nga aramaten? Mabitlang tairwar ko iti box tapno makitam. Kitaam Anya, kukwam dagitan Grace. Kat kapya ko ti addakan ka. diyak kasapulan dagita. Kabailak ti gumatang iti kasta kangina a makeup. Sika ti rumbeng amangusar iti dayta tapno pumintas magtarupam. Angam sa bagay, uray ag makeup ka, laad kalatang. Pinaayaban ka. Gaputaado ti dimmanon kanyak maipapan iti nagalas nga ugalim. Ay na ma'am, kasladidak am mo. Ngam at least, diyak baybay ang titrabaho. No maminsan ngamin, di da amutar aramidan da. Ammom, Grace. No awan kapya, saan mo't ama ko na anatalinaay. Kinatalinaay ti kasapulan, tapno nasaya at latta ti panaglalangan ti tunggal maysa. Ma'am, Ammom ti ugalim, Grace. ma'am, Iso nga ita, paitransfer ka laangan iti branch to'y opisina. Kat no di ka pa'y lagbalbaliw ijay, mapilitanak amang ikatkan ka. anya. Awanan ni Grace na i-transfer iti sa baling opisina. Nakamisuot a pimanaw. Awan pa nagpakumbaba na. Iso akas ta. Pimanaw adilat na nagtagtagari. Ay, sapay lang kumatag balbaliw. Nasaysaya at ngamin tay makibagay ka iti katrabahwam. Daytay saan ka amakiringringgor? No di kat nataknang, naparbeng, kan man nakigayam tayo kuma. Takas na ti kasayaatan. Una, Naimbag takasta ka, Elisa. Tano agpada kayo kini Grace iti ugali. Amang ano nagpinengget kayon. Kat sapay kuma, tamaamiris ni Grace dayta. Kat agbalbaliwan. Baliwan tinagalas nga ugali, kat ipangpangruna ti kapya, tapno nasaya at latta ti panagkakadwa. Papagayam, ditaan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag, insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.